Bu yıl üürencilär birinci, dördüncü klaslarda kabledeceklär parasız günnüklär Gagauziyanın Bakannık komitetindän. Günnüklär yapılı gagauz dilindä. Onnarda var diil sade üürencilerin hem üüredicilerin yazılarını dineer. Orada var çok lääzımnı informaţiya. Yortulu günnär, gagauz alfabeti, esaplamak tabliţası, Gagauziyanın hem Moldovanın gimnarı, söleşlär hem şiirlär, angıları yazılı anılmış avtorlarlan: Konstantin Vasiloglo, Tudor Zanet, Dmitriy Karaçoban, Tudor Marinoglo, Mina Kösä, Vasiliy Felioglo, Denis Tanasoglo, Nikolay Baboglo hem başka. Bu soy Gagauziyanın Bakannık komiteti dayaklêêr, ani dilimizin ilerletmesi. Günnüklerin sayısı 6500 ekzemplär. Hepsi harcamaklar kendi üstünä aldılar sponsorlar.